Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini 16 Oktober 2022 kami berada dalam pesawat Airbus A330 JT92 Penumpang yang terhormat, menuju Jeddah. lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah menyala. Kami mohon Anda untuk kembali ke tempat duduk dan mengenakan sabuk pengaman. Sejumlah Terima kasih. 443 sejumlah Dear passengers, 433 the fasten jamaah seatbelt sign has been umroh switched on. Milad Nova Please Filial return to your seat satu and pesawat fasten your seatbelt. Nova Fil, Thank you. satu pesawat 433 Para penumpang jamaah. terhormat saudara-saudara, silakan kembali ke tempat duduk Anda. Kencangkan sabuk pengaman.